Профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатыгар педагогическай наука кандидата, РСФСР үтүөлээх учуутала, новатор, методист, эколог учуутал Макаров Егор Дмитриевич Үөкүйэ Дьөгүөр төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар анаан киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Манна Егор Дмитриевич чугас дьоно, кэргэнэ, кыыһа, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, Сылаҥ нэһилиэгин баһылыга Егор Макаров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан, Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтуттан учуонайдар, улуустааҕы үөрэх салаатыттан бииргэ үлэлээбит коллегалара уонна үөрэнээччилэрэ ыалдьыттаатылар. Кини өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит оскуолата ытык киһилэрин үбүлүөйүн даҕатан, сыл устата араас тэрээһиннэри ыытан кэллилэр. Киниэхэ аналлаах араас поделкалар, уруһуйдар, оҥоһуктар күрэхтэрэ ыытыллынна уонна алтынньы маҥнайгы күнүгэр киниэхэ аналлаах айылҕа ырыаһыттара диэн алын кылаас оҕолоругар уонна орто сүһүөх оҕолоругар хоһоон түһүлгэтэ ыытыллыбыта. Алтынньы сүрбэ тоҕус күнүгэр биһиэхэ бүттүүн оскуола үрдүнэн Егор Дмитриевичка аналлаах разговоры о важном кылаас салайааччылара ыыппыттара. Бу күн Үөкүйэ ааҕыылара республикатааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Манна улуус оскуолаларыттан уонна Дьокуускай, Ньурба, Бүлүү, Горнай, Хаҥалас, Муома улуустарыттан 106 алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Барыта алта секция үлэлээтэ. Оҕолор араас темаҕа докладтарын бэрт чобуотук кэпсээн экспертэр сэҥээриилэрин ыллылар. Бүгүн мин Үөкүйэ Дьүгүөр туһунан дакылааппын аахпытым уонна 4 чааска тохпун миэстэбин кэтэһэбин, бэйэбин үчүгэйдик ситиһиэм дии саныыбын. Мен манна доклад Үөкүйэ Дьөгүөр диэн докладыгар кэлэммин булан уулусса туһунан кэпсээтим уонна эйэҕэ кыратык тугу өйдөөппүнэн кэпсиэм этэ. Шланга уоллаана 15 улуса бар. Боростойдар боростойдук ыйын аахтаххына Озерская, Березовая иин диэн буолта. А так биһиэхэ манна ыламмытыгар элбэх киһи баарта. Тоох знаменита иин. Ол иһин кинилэр хайахтаах этилэр. И улуссаҕа иин ааттарыгар иин кириэ этилэр. Мин тоҕо бу теманы таллым? Мин эбээлээх эһэм Евдокия Михайловна Петр Николаевич Калачевтар саха хомуһугар сөбүлээн оонньууллар. Мин эдьиийбинээн убайдарбынаан кыра эрдэхпититтэн кинилэр оонньуул хомуска оонньуулларын истэн сэҥээрэн бу теманы таллым. Сыалбын ситиһэргэ тугу билэбин? Мин хас эбээм Яковлева Анна Степановна холбукатыгар илдьэ сылдьар кып-кыра хомустаах эбит. Ол хомуһунан эбээбин Евдокия Михайловнаны хомуска оонньуурга үөрэппит. Егор Дмитриевич творческая личность. О таком человеке в народе саха говорят. Кини сэргэстээх аҕыс кырыылаах киһи үтүөтэ. Его творчество многократно, как якутский алмаз. Свой талант народного умельца он раскрыл в работе кружка «Алас Устера». Члены кружка ими создали макеты жилья для якутов, музыкальные инструменты, утварь, посуду предков. Его интересовали и растения, и животные, и грозы, и восходы. Среди множества учительских забот была и такая. Не пропустить, увидеть, запомнить, запечатлеть в словах, все, фотообразах все краски, запахи, звуки родной земли. Книга мастера художественного слова учит нас к любви к окружающему миру, к природе. Оҕолор докладтара наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн, үчүгэй таһымнаах үлэлэри иһиттибит. Ол курдук бу аныгы технологиялары туттан искусственный интеллект көмөтүнэн саҥарданнар ойуулуктары көрдөрдүлэр, аудио кинигэ көрдөрдүлэр, иһитиннэрдилэр. Английскай тылынан Егор Дмитриевич хоһооннорун бүрүбүттээн иһитиннэрдилэр, кэпсээтилэр. Онон биһи жюри бу таһымнаах үлэлэри көрдүбүт, сыаналаатыбыт. Конференция чэрчитинэн Чурапчы улууһун учууталлара серияҕа Егор Дмитриевич Макаров Үөкүйэ Дьөгүөр кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Бу күн кини үөрэппит оҕолоро, коллегалара кэлэн ытык киһилэрин үтүө тылынан ахтан санаан ыллылар. 1993 сыллаахха Егор Дмитриевич оскуолаҕа эксперимент оскуола экспериментальнай үлэтигэр биһитини эбии киллэрэн оҕону айылҕанан алтыһыннаран иитиигэ үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно оттон оҕо айылҕаны таптыырга, оҕо айылҕаны өйдүүргэ оҕону сиэргэ майга майгыга айылҕа иитэр диэн өйдөбүллээх этибит, ол иһин оннук саҕалаабыппыт. Егор Дмитриевич биһиэхэ киирэн 94 сыллаахха эһиги биһини кытта үлэлээн оччоҕуна ыстатыйа суруйуоххут, эһиги учуонай буолуоххут диэн биһини сырдык суолга иһиллээбитэ. Онтон саҕаламмыт биһи аан бастаан айылҕа оҕото диэн программа суруйбуппут. 5-6 үчүгэй методическай пособиелары таһаараммыт оҕолорбутун дьиннээх кырачаан айылҕаны таптыыр оҕолорго иитэн киирэн барбыппыт. Егор Дмитриевич саамай биир улахан үлэтэ эйгэ социально-экологическай комплекска тэҥҥэ үлэлээбиппит. Ол курдук биһиги хаамай кыра хаастаах детсад сааһыттан оҕо айылҕаны харыстыырыгар үрдээх элбэх акцияны ыытан нэһилиэк иһинэн депутатынан үлэлии да сылдьаммыт элбэх үлэни ыыппыппыт. Егор Дмитриевич ол онно саамай сүрүн ирдэбилэ буолар этэ биһиги нэһилиэнньэни кытта бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн. Нэһилиэнньэни кытта бастыҥ уһаайба, бастыҥ түөлбэ уонна бу ыраас дэриэбинэ диэн конкурстарга дээх ситиһиилээхтик ыыппыппыт. Надежда Максимовнаны кытта бииргэ үлэлээммит бу үлэни нэһилиэк иһинэн улахан таһымҥа таһаарбыппыт. Мин Егор Дмитриевич Макаров үөрэнээччитэбин. Кини биһи төрдүс класс хаҕана 1980 сыллаахха оскуола директорынан кэлбитэ, онтон алтыс класстан хаҕалаан география учуутала буолбута. Ити кэмнэргэ биһиги Егор Дмитриевичка үөрэнэн кружок бөҕө сылдьыбыппыт. Ол курдук Ксеус диэн тэрилтэлээх этэ. Ол тэрилтэтигэр булана именно ученическай тэрилтэ диэн самоуправляющай тэрилтэ. Ол онно мин аҕыйах ыл 2 ыл курдук руководитель үлэлээбитим. Ол үлэлии дьаммын биһиэхэ 12 кружок бар этэ. Неделя айы неделя айы биһиэхэ планеркалар буолаллар этэ. Пятиминутка диэн или летучка диэн быһылаат этэ. Ол онно холобура кружок види гынар оҕолор, основном оҕолор бэйэлэр види гыналлар этэ кружоктары. Сөп. Егор Дмитриевич контроллуур этэ, сылдьар этэ уонна материаллары биэрэр этэ. Мин билигин аңла кэнэ өйдөбөппүн холобура авиамоделирование бар этэ. Онно двигателлэр, самолеты двигателлэр. Ол билим аныргы ыарахан алаахтар була дии. Кини хантан эрэ булар этэ, ракетнай двигателлэр бааллар этэ, үөһэ ракетаны ыттараллар этэ. Ону таһынан мин подводный лодка билигин музейга бар оҥорбутум. Кини материалын кини биэрбитэ, мин этэргэ дылы таҥан, быһан сотон кырааскалаан оҥорбутум. Ону таһынан арааһынай материаллар этэ. Ону таһынан биһиэхэ мин товарым Леонид Григорьевич туох метеорология видигинер этэ. Манна хылай кыра городок бар этэ. Ол онно туох бар этэргэ дылы термометр, давление, халгын күүһэ, былыт былыт быраһыына, халлаан бырыһыана эҥин курдук оҥорор этэ. Ону кини даҕан даҕаны тэрийэн, онно хатта бириэмэ буларын өйүм хоппот, билиҥҥэ дылы. Ону таһынан видео кружоктар бааллар этэ, фотография бар этэ. Ону даҕаны ити этэргэ ааҕыы да кружоктара бааллар этэ. Ону хайда бартын успейдаан бэйэтэ оҥорон. Ону таһынан кини ол биһаҕана хаһан да көстүлбэтэх кабинета автоматизациялаах этэ. Автоматизациялаах этэ. Онно холобура этэргэ учуутал остуолугар булан билигин эппиттерин курдук туохтаа этэ. Пульт управления бар этэ. Ол онно холобура кнопкалар баттаатаҕына туохтар тыгаллар этэ, световой паннолар бааллар этэ. Ону таһынан туохтара туох доскалар, доскалар, маннык ханнык доскалар бааллар этэ. Кнопка баттаатаҕына аһыллар, табыллар. Ол иһигэр эмиэ атын туохтар бааллар, материаллар бааллар. Ол курдук не бэйэтин кабинетин оҥорботоҕо, ону таһынан атын кабинеттер мен оҥорбут. Бүгүн биһиги Егор Дмитриевич бу үөрэппит оҕолоро мустан турабыт. Оннуттан биһиги Егор Дмитриевич үлэтин үрдүктүк сыаналыыбыт. Уонна сыллата биһиги «Учитель года» диэн республиканскай конкурска бэйэбит бириспитин турарааччыбыт. Биһиги Оттон Егор Дмитриевич Макаров курдук улахан учууталга үөрэммит олох табыллыбыт дьоллоох дьоннорбут диэн ааҕынабыт бэйэбитин. Ол иһин оттон ол хэбээспитин быспакка ол хаҕанааҕы ылбыт энергиябытынан бары бииргэ түмсэ сылдьа сатыыбыт. Ити бу Василий Николаевич эппитин курдук түмсүү иһинэн итирэ буолбакка биһиги хыллата учууталбыт төрөөбүт күнүгэр үөрэммит, кини үлэлээбит Һылан орто оскуолатыгар таххан оҕолорго анаан бу биһи маннык учууталлаах этибит, киниэхэ үөрэммиппит диэн уруоктары, кылаас чаастарын, оҕолорго анаан араас күрэстэри тэрийэн ыытабыт. Онтон бүгүҥҥү бу 90 төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах тэрээһин оскуола коллективын көмөтүнэн наһаа киэҥ далааһыннаахтык буола турарыттан астынан ахай турабыт. Оҕолорго ааҕыы, төгүрүк остуол, учууталбыт туһунан кинигэ презентацията бу барыта оттон Егор Дмитриевич үлэтинэн-хамнаһынан, киһи быһыытынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыанынан ылбыт үтүө өйдөбүлэ уонна оттон маннык халханан бара турарыгар эрэнэбит. Билигин үлэлии сылдьар коллектив Егор Дмитриевич Макаров төрүттээн хаалларбыт үлэтин оҕону оскуолаҕа үөрэтии эрэ буолбакка, кини сүрэҕэр дууһатыгар экологическай өй-санаа, сахалыы сиэрдээх буолуу, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, ону кытта киһи барыта кэрэ буолуохтаах диэн өйдөбүлү иҥэрэн тахсара буолар. Кини үлэлээбит үлэтэ эдэр көлүөнэ учууталларга улахан сирдиир сулус буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу киэҥ ис хоһоонноох улахан выставка тэрийдибит. Бу выставкаҕа киниэхэ анаан кини үлэтин хабан элбэх акциялары ыыппыппыт. Ону оҕолорбут хас биирдии оҕо төрөппүт сүрдээх чугастык ылынан ис сүрэхтэртэн кыһаллан бу акцияларга кыттыбыттарын үйэтитэн хаартыскаҕа түһэрэн бүгүн ыалдьыттарбытыгар көрдөрдүбүт. Бүгүн коллектив кини үлэтин-хамнаһын, айымньылаах олоҕун кытта билистэ, хас биирдии учуутал сүрэҕэр чугастык ылынна. Инникитин биһиги кини научнай төрүккэ олоҕурбут санаатын олоххо киллэрэргэ кыһаныахпыт. Бу курдук Сылан орто оскуолатыгар республикаҕа аан бастакынан тыа сириттэн кандидатскай диссертация көмүскээбит, оҕону кыра эрдэҕиттэн экологическай култуураҕа үөрэтии научнай төрүтүн оҥорбут Егор Дмитриевич Макаров Үөкүйэ Дьөгүөр аата айымньылаах үлэтэ сиһилии сырдатылынна, салҕанар олуга уурулунна. Үтүө киһи аата умнуллубат. Үйэлэргэ кэлэр көлүөнэ ыччаттарга, эдэр педагогтарга Егор Дмитриевич Макаров олорон ааспыт олоҕо, сыралаах үлэтэ суолдьут сулус буолан сирдии туруоҕа.